just showing him the motion. Just for Josh. Josh, what are you? What are you? You're outside? Let's go! What's up, motherfuckers?